Okay, kardom everyone. Lasi labangke 3.5 years aphan labangke Dillai asor. Alangtum nangkordar abangke Dillai. So yes, netum Min and Rup channel abangke 5K subscriber le-etlo. Bo choro parpiklo, nang subscribe dun atum an aphan ta ning aklong pen chorolo. Nang subscribe dundelang atum ta jongsi ning thang pulo tangte nang subscribe dun tha. Say hi. Hello. Hi guys, welcome back to our channel. Hello. Oi. Macha. Dai, dai, sui, sui. Okay. Hi guys, welcome back to our channel. Kosonlo? Kosonlo? Min and Rup. A channel 5K subscriber pleng-etlo. Lake nangtum nang cherap dun pulo, thank you so much. Dei, la nang ka-subscribe dun abangphutin hon ven itum hin suri suri kardom pejolo ding aklong pen. Kardom. Okay, lasi nangtum hedi. Non abangke 5K subscriber pleng-etlo pusi netum abangke la Q&A, dei, question lapen answer game netum pado ponji. Isi fun lo he lo, mane kachechini kenangsot pulo. Nangtum ning thang pulo ta ajat question le nang arju ta chok, thang na ave. Lalo jo. Okay, hadak netum nangtum question ateng si ajak ajak netum ingvai ponpo, atum lang ponpo lalo jo dei. Mister, mister nang comment pinot lalo. Tapi ke netum pini abangke hormu ka-deliver ji, netum abangke pini tame manja si netum dam tu jui bo. Dei ka? Alangtum arong konatlo ho? Dillai. Dillai. Non tangji toklo, ketang ko asapso dolang asapso. 95% tanglo, just 5%. Dei, 5% dolang tangte. Also bright. Yes, bright oh. Lasi laso apor pensi netum pini abangke vlog sebar ponpo lapen ke isi abang dothulang pini abangke hem nepei atum name dak netum bong komri kevang. Ya, laju nangpaklang ponpo dei hatum adam on. Halo. Lasi non abangke alang lapu kibu lapen ke la ketangtang pon nangpaklang ponpo back camera pen. Koson nangpui? Langjinlo ma? Langjinlo. La neke roi apot lang tha. Langme langnon ke comments along nangthan tha. Okay dei guys, nangpaklang pupu dei. Oh my god. Lasi ladak abang ketangtang atum anlo, ketangtang pulote dak abangke vamkok dolo, lapen ke la pekok bulo bula ke ho. Pekok ke labang hala pini ta dolo. Jo, pini ta abu hom lap aja laplo. Lasi labangke non abang kunturun laplo, matha alam abangke netum abang la iron pipelang. Iron pilo ponte a looks vangpo guys. Lapen ke alang kebu non asap bola dolang ho la melo tang. Tanglo. Lasi nang kosonlo latum order abang kepupo. Thank you so much. Nang order apot. Lapen ke la. Ning aklong pen nangtum aphan choro parpiklo, nelong order nangkepi apot. Alangtum aning kehang ateng a design lo lagi. Lapen ke la nang order dolang atum aphanta ning hang muchot atum aphanta kosonlo nangpupo. Yes, aning hang atum nang order tame, nang call non, nang contact non, netum kepi contact number along, anke netum aphan nangchingkilo te netum ador pini neta nangthanpo. Jongsi ning hang pulo tangte nang order serak non, nangtum ning kehang ateng a design nangselam pipo, hon ki ta longji, silk ta longji, hon kevai ta longji, even nangtum bedsheet ta longji, bridal set ta longji, and then sofa pillow, sofa pillow hala, kali sofa cushion cover ta longji. Okay, lalo jo. Lasi lapu Talons Embroidery ahin pen nangpachini-etlo. Lasi netum a-channel tame subscribe tha, hala 5K subscriber pleng-etlo, non abang netum 10K subscriber pa. Netum la 5K pleng-etlo pusi non abang netum 5K subscriber ho abang netum la Q&A question answer si vanpo. Anke lapen ta 10K pada ku vang thupo kaprek kaprek. And yes, good news dolang, nangtum arjun tung duk tahai po. Already netum a-channel, no, netum Instagram, Talons Embroidery Instagram along 1K subscribers na? Oh, no, no, 1K followers long-etlo dei. So it's time to give giveaway. Okay, lasi nangtum hedi netum along embroidery kaprek kaprek longji. Mane la Instagram along followers hedi la gift kelong ke banghini ne si longchoji. Arloso pen pinso. Arloso pen pinso. Embroidery. Komatsi kelongji ma labang ke netum ta nangthan dek chedetlo. We will choose, means netum lucky si, luck si pathupo. Okay, luck kepathupo ta nangpaklang ponpo. Okay. Lahelo, lahelo pini pekok lahelo atum sob a color pen che-match pik ang ya. Jo. Asopi tame lake aning arong pikpo. Dei. Okay, lasi alang abang dak helo, hon hai kebi ke ladak helo, lapen dak order a-list ke dak helo, thek tanglo. Oh my god. Ketok te dopik lang. Ketok tang dopiklo. Okay. Paklang ponpo dei. To, kardom. Ala cha. Oh, kardom. Bu nangvanpi. Ekdom langmepik, oh yes. Pini abangke non abangke lapu iron hai semarlo, non abangke last finishing lo abangke. Tang-et ajat-et pen, non abangke la iron semarlo, iron semardetlo pulotangte, itum abangke itum packing seking kuripo, packing detlo pulotangte itum dampo. Lasi pini abangke alohi ta do, alohi abangke hong si do, non abangke itum la iron mari. Alohi mane hem nepai nepo, lapu abangke ani pen along hai. Kali wala. Atu ekdom Diphu ahithi abang tu. Ekdom nai jui. Ya la. Shopping. Shopping. Okay. Lasi tangte, la paklang po yo. Lasi shopping. La kepi lo ko? ZKYF. La kepi lo? Peacock. La ke peacock. Oh wow, a-color lang mepi guys. Matching, matching peacock. Matching pik hanjang lake yo. Okay, lasi labangke nangtum si ning hang pulote nangtum men order serang un. Labangke nang order kono atum lo? Dillai. Dillai, Dillai. Dillai putu lake pu Manja pen parchot lo, lahelo. Non netum abangke Manja si thon damji. La yo, la yo. Ha, lapu abangke alohi kemang lo. Fan chidu hong si do. Yeah. Tot bai bui lo. Arlo, arlo abangke netum ne. Hapu abangke nepai lo, ke hapu abangke nepo. Hapu abangke ne ni akleng si. Ke la abangke Rongpi sangho. Okay. Okay, lasi non abangke iron ta mepi laplo, labangke pilo pute labangke pilo ho. Peacock. Peacock. Anke labangke vamkok. Langmepi yang lake asopi ta me aning arongpi lake nesi pudak lo lake. Arong ma rong re? Arong ni. Oh. Color bright ule. A-color langmepi. Choice lo. Alangtum. Okay, lalo, pini alangtum si nangche-enpo. Alangtum kevangji labangke Manja si alangtum nangvangpo. Alangtum lake Hidipi asor di. Dillai, Dillai, Dillai Hidipi asor he lalo. Lasi hala pang pang tak lang ha. Tanglap ajalap lo guys, lasi. Phang-ok. Phang-ok pik lo, yes. Kita boy dengan ne. Okay, lasi non abangke tangthai ajathai pen non abangke packing kuripo. Packing plastic lahelo yo. Lapen ke dak dolo. Kaprek kaprek. Hala abangke blouse lo thepik yo. Oh yes. Okay, the blouse lo. Okay, tangte lahelo. Tanglap ajalap pen. Color ave chematch pik lo. Lasi bye bye. Lasi non abangke la-an lo. Netum tangte netum Manja an dampo, Manja si alangtum chingthumpo. Okay, bye. To Manja, non abangke netum Manja dambomlo, ISBT parchot lo, pi akam si dambom ma pulote nanglitum chinipo, pe kethon dak. Hello guys, dambomlo. Atum heavy driver pen yo. So yes guys, non abangke netum dambomlo. Anke kosonlo nanglitum ta neli keroi ape langmesen sa nangli ning hang ma. Jongsi ning hang pulo tangte nangpachini tha de, neli kachechini dungduk, neli kosonsi keroi ma, neli ko-an roi thek ma, lapen neli keroi ape bang ko-an atum sa ning hang ma chini tung-o. Lasi, jongsi nanglitum ta ning hang pulo tangte comment section along nangpachini tha. Lapen non nangke-order atum aphan ta choro parpiklo, ning aklong pen alanglitum aphan akero pi parpiklo. Pi apot ma pulo tangte alanglitum neliphan ning chethe pensi nang-order lo, lapen nangkachonghong apot ta neli keroi ajak pen nangkok nangkachonghong dun apot ta alangphan choro parpik. Lasi non abangke itum leji dokdoklo, hala Junior College tame park lo, non abangke lason ding scenery lang mungkin ya. Yes. So, back camera pen anta, chalo, back camera, back camera. Chalo. Chalo. Ya. So guys, a-view langmepik an di. Lake between, wow, non ke green pik anlo, pi apot ma pulo tangte sok atum, sok e-et pen sok atum aduri kevang apor lo, amat green pik an langmepik an. The clouds, a-weather abangke pura bright pik anlo. A-brightness thepik arni abang, but still. Hello. This is my driver, driver babu, driver, driver babu. Okay guys, lasi hello, situ masih channel la, Min Rupa channel tadi. La non sum kelang wa channel itu tadi. 5K subscriber pleng lo. Lasi non abangke itum abangke Q&A. Question answer game itum bipo. Isi fun game. Atum ning hang pulote question answer tok itum dak nangthak ponpo. Lapen ke itum tadi laso channel, mati laso a-YouTube channel, Min Rupa channel, 10K subscriber pleng pulote itum tadi embroidery ya kami piponji. Gift, mati giveaway lalo yo. So yes, netum Min Rupa channel abangke 5K subscriber le-etlo. Apot choro parpiklo, nang subscribe dun atum an aphan ta ning aklong pen chorolo. Nang subscribe dun delang atum ta, jongsi ning hang pulo tangte nang subscribe dun tha. Anke kosonlo, netum mathalo Q&A a-video selam chipi alo lasi selam te, mesenji ma. Jongsi mesenji selam nangji pulo tangte nanglitum ta question nangpidun tha. Nanglitum nangkipi an a-question ilitum next video along Q&A video vansi nanglitum aphan answer nangpilappo. Okay. Lapen kedo thulang guys. Ne channel mate hala ne kakai lun hai lun ver hadi. Labangso channel amen lo great abangke nelitum hadi. Ne lun release ta prangpo. गाड़ी आएगा, हाँ, देखो। Lun release ta prangpo pusi nangtum subscribe non, laso lun ke jumepi kenggi. Lapen ke laso lun hadi. Mate jumepi kenggi. Finally, Manja nangle-etlo, non abangke hormu nangke-en atum ta Dillai pen nangle-etlo pusi phone nang-call lo. Non abangke netum ini, netum si nangbardap sitame netum ke bang pi-o, amatsi netum bang nangleder chetlo, alangtum nangledap chetlo. 5 minutes early lo la netum aphan nangkele. So finally, ye, Manja nangle-etlo. Alangtum kanghong Mahapur san athu. Ang kanghong abangke Dimapur kedam a-road ansi dolo. Netum nangpaklang manchupo dei. Nanglangdun non. Yes, so finally dak Manja nanglelo, lasi hormu lelo, alangliphan si. Okay. Choro lo. Atek ko bonting ni de. Oi. Koson lo, lapu order mai pu rumpo. Choro perfect lo de. Nangli ke koson lo ibu po. Lo, lo ata mane la-an si ako order bang, order nu pulo. Ako ke teman ta, ta si kem dam ta ning rong mati. Order bang ante. La la. Choro lo. Oh, ta ta. Nang hong nang lo ma pima. Eh, thangte, thangte, itu hong, no si nang le na. Ta, choro lo. Oh, ta ta, de. Okay, lasi non abangke Pierre aja pen netum bang pu ko Manja pen ako netum di pu si dam thupi po. Kaprek hormu ako netum pi-em thulang lalo yo. Okay, lasi non abangke Manja pen hem dambom ahut dak lang kangsam junkang. Labangke nok lang. Sala jun sama? Kangsam do ma? Jun-e Rongkhelan along jun-e pik ah. Kangsam do. Oh yeah, jun-e hangang, jun-e lo. Lasi la jun-e lo pulote non direct room dambom ke, alom so pite. Ha? Pini video la chalo bonte. Okay guys, lasi tangte pini video abangke la-an lo. Bye.